tutorial bagaimana cara mengkrimping kabel LAN. Yang perlu dipersiapkan adalah kabel LAN itu sendiri, RJ45, tang krimping, dan tester. Iya, langsung saja ya kita coba untuk mengkrimping. Nah, di sini saya menggunakan cara strike ya, karena ada dua cara untuk mengkrimping, strike dan cross. Tapi yang cross itu kan jarang ya digunakan. Sekarang kebanyakan perusahaan menggunakan cara strike. Awas ya, jangan sampai melukai kabelnya, karena nanti koneksinya bisa terputus. Iya, lumayan sulit. Ya, nah seperti ini. Kemudian kita pisahkan kabel-kabel yang menyatu. Oke, kemudian kita susun ya, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kita rapikan. Sampai lurus ya, supaya nanti saat memasukkan kabelnya ini ke RJ45 sudah rapi. Dikira-kira jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Ini ya, kelihatan ya. Oke, potong, kita masukkan. Oke, posisi RJ45 ini kita balik. Nah, seperti ini kita masukkan. Oke, ini RJ45 yang murah ya, yang penting terhubung. Kalau RJ45 yang mahal itu dia kalau nya dikrimping bunyi. Cukup ya, kita lakukan di sisi lainnya. Oke, ingat jangan sampai melukai kabel di dalamnya. Meskipun lambat nggak apa-apa ya, yang penting kita berhati-hati. Ya kan. Oke.
dari kesabaran adalah hasil yang rapi, pemirsa. Santai. Kita pisahkan, kemudian luruskan. Contoh ya. Oke, ingat ya, kita menggunakan cara strike. Urutannya adalah putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kita rapatkan dan luruskan. Rapat, lurus, rapi, luar biasa. Potong ya. Ingat, jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Masukkan RJ45 nya. Ingat dibalik ya. Oke, kita tahan, tekan, dan masukkan. Kira-kira sampai tembaganya itu ke pucuk ya, agar nanti koneksinya tidak sendat atau terputus. Sampai tembaganya agak kelihatan gitu. Oke, kita crimping. Oke, step terakhir kita uji tester. Oke ya. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, berhasil, berarti tidak ada yang putus. Berarti kita berhasil mengkrimpingnya. Oke, teman-teman, sekian video tutorial cara mengkrimping menggunakan cara strike. Semoga bermanfaat dan bisa ditiru. Komen di bawah channel apa lagi yang mau kita buat, tutorial apa lagi yang kita buat. See you.